Croeso chi gyd ein Gwobrwyo Gwahanol Cyntaf. Hoffwn fod gyda chi yn person heddi yn anffodus ydy hyn ddim yn posib, ond rydym wedi cael cefnogaeth rhain llys gynhadon anhygoel i helpu ni dathlu eich gwobrau arian. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd, a diolch enfawr i gyd ein gwilforddolwyr sy'n helpu'r DofE ar draws Cymru. Nawr droso i Eleri Siôn. Shwmai, Eleri Siôn sy'n yma ag un gair sydd fi weithio chi, Llongyfarchiadau. Chi wedi cyflawni'r wobr arian yng ngwobrau di-caeredin. Siwch chi'n teimlo? Yw'r holl waith caled, y dewrder a'r ymroddiad chi wedi ddangos yn ystod y 12 mis diwetha yma, yr oriau o wirfoddoli yn eich cymunedau, heb anghofio'r alldeithiau, yw e gyd werthau? Wel, fi'n credu bod chi'n heiddi high five. Wi'n siŵr wnaethoch chi gael lot o sport erfyn anodd ar y degau, ond fe ddethoch chi drwyddi, a dyna ffwrpas cymryd rhan yng ngwobrau di-caeredin, yw i orfodi'ch hunan, i wthio'ch ffiniau personol a dysgu sgiliau newydd gyda chymorth eich arweinwyr a'r holl wirfoddolwyr sydd wedi bod yn eich cefnogi chi. Cofiwch adael iddyn nhw wybod am yr hyn i chi wedi gyflawni a diolch iddyn nhw. A meddyliwch am yr holl ffrindiau i chi wedi creu ac wrth gwrs yr atgofion. Felly, llongyfarchiadau mawr i enillwyr gwobr arian Sir Benfro. Rywbi Mai, Rhys, Thomas, Bethan, Hannah, Caris May, Joshua, Amelia, Ifan, Elise, Caitlin, Ieian, Benjamin, Max, Gabriel James, Joshua George a Fred. Da iawn, ond cyn i chi ddathlu, cofiwch am y sialens nesa. Y wobr air, chi'n ffansi mynd amdani? Gret, dyna beth o'n i'n gobeithio fyddech chi'n dweud. Pob lwc i chi a dathlwch a llongyfarchiadau.